Anyang laki din! Huh! Aday ta, napuno kun ti amin a pagkargaan iti danom. Ay, nabanugak a talaga. Venus, anak. Oh, nanang, good morning. Sinapsapa yung man timalateo. Uwan, anak ko. To umay ko ibaga tinasao kanyak ni Doña Nita. Amapan ka kanu ita iji balayda. Taagdalus ka iji balayda. Tada sumangpet a bisita da. Ha? Nagsaya at ananang. Imbag lang ay gatang mi iti bagas ti tangdan ka. Aguray ka. Si kakaditi nagsaksak daw. O nanang, pinunok amin a pagkargaan iti danom. Apay, ti asawam ngay ngagsak daw. Nakaturo pa'y laang nanang. Anya? Ay, una yun aya anak ko. Anya lakit din aya ti asawam. Imbis nga iso ti agsakdo. Ngam si kamutan nga asawa na ti agsakdo. Ay, jak kayat ti maistres nanang. Iso asyaklatan. Makapungtutak laang no ibaon ko. Ngam di namit kayat. Anak. Ayos laang nanang. Ala nga rodan anak ko. Inkanto iji balay da Doña Nita. Wan. Nanang. Hoy, Jojo. Agring kan dita. Si kanti makamu kadagiti ubeng, Tainak agdalos iti balay da Doña Nita. Isopay titangdan ko ang maigatang iti bagas. Wen. Bumangon ka ditan. Tapakanim to dagiti ubeng. Anya tilinuto masida na ya. Noodles analaukan iti karabasa. Ikam iti sabaw ti kanan dagiti ubeng. Wenan. Wen. Nakon. Bumangon ka ditan, Jojo. Wen ka di. Ingkan. Sayang titangdan mo. Numalam. Igatang mo to adagos iti bagas kan sida na. Tay karni kumamat. Wunan! Innakaw, takababain kini Doña Nita, numaladawa. Nasabat ko ni Venus, nana. Kastaong na iti daras na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Ngam imisam laang. Kastaong na iti daras na. Mapanagdalos iti balay da Doña Nita, Impaayam ni Doña Nita. Amoyo, nana. Swerte ni Jojo nga asawa na. Gaputa naggagat ni Venus, naagawa. Urayan niya at trabaho, basta kabailan na lakit di, sarkan na. Wan nga rod konsig. Kaasi jay anak ko, taday talamat maturog ti araramidan ni lakay na. Wan nga rod anana, nagasat ka konsig, gaputa saan asado ti asawam. Iso anapintas kalata, maaywanam ti bagim. Ngam ni Venus ay di na pa'y masagay sa itibuok na. Anana, nagagat nila kay ko makitagad. Kan saan amaw-awanan iti trabaho? Ngamin, nagagat nga agsapol nung kastaan alpasan ti trabaho na. Ay, ngam ti manugang ko. Makapahay blood. Anya lakit din ayan ni Jojo. Sadot, awan babain na. Saan amasyan iti asawa na? Oh, wow! Nagsilong ti datar. Kasta ti kayat ko kan ka, Venus. Sana wardi-wardi ti trabahom. Nakababain mo't akada kayo, madam. Saysaya atik at talaga ti trabaho. Tapno maulit dakto manin apagtrabaho. Katintod bigat. Umay kan tumanan dito'y balay. Taglaba ka. Sukatak dagiti kortina, ta sukatak iti napimpintas. Kababain ngamin kadagiti sangailik asumangpet, nudaan dagiti kortina. Sige, madam. Sa paek to ti umay aglabain ton bigat. Hala nga rod, tay nakalaan titangdan mo. Kanwan kayam, ada grocery sa parakan ka. Inkabil ko niti supot. Bagkatom tulatan no agawid ka. Ay nagyaman ak launay, madam. Agigiddan tayon ang mga nanang. Imunan dagiti anak may. Mangantayon. Na.
Inkabil mo sa amin ng tisidaan di taplatom, Jojo. Mabisinak kami, nanang. Alam nanang, makiinunakan di ta si daan. Nuboy-buyaam latan, talaga ang maibusan ka. Ay, anya lakit din aya. Nagpusko ultiro pa na. Mangan kayo mo to nanang. No, diyo kaya timangan. Sida kung ti sidayo. Ibukbukon iti platok. Hal Jojo, impak bumitan di ta platom ti si daan ko maninanang. Di nangarod kaya't di sidaek. Sayang mat. Bay amon, Venus. Mala, itad mo nagraman day ta si daam, Venus. Ipakan mo di ta asom. Ha? Ha! Jak amo no aso. Wano baboy ta asawang Venus. Pwe! Puskol ropa! Ay na, apalayan. Talaga ang makapahay blood jay anak mo. Awan babay na. Nagpuskol ti ropa na. Awan babay na. Pwe! Na. Aguray ka man na balayan. Sana siyak tiong tama. Sana siyak ni Jojo. Ingka magbaga jay anak mo asadot. Turoog lang roden. Sadot pay. Rawot pay. Ultimo si daan ko mani bakit na? Si daan nan? Ha! Di lamasyan iti asawa na. Kwa, abalayan. Ingka magbagaan di anak mo, abalayan! Nagpuskol, tirupa na! Nagmayat ka ti uuldagam dito'y salas yo, Jojo. Idinto tagbalbalsig di asawam. Bayan nyo jakmat imbaga ngagbalsig. Wen tadi namat mauray ay ngagbalsig ka. Bayan yun. Kastam ka dilatan, Jojo? Talaga ka di asadot ka? Di ka mangrik na? Agbalbalsig ti asawam, ngem adda ka ditoy anakauldag? Na. Nakaturog mat gaya man to'y sir-sermunak. Ay, anya lakit din da ito'y atao aya. Mangibabain. Ay, pahiman. Inakman ije kusina da. Tamangalaak iti pangriing kaw, tapno agriing ti loko. Na, talagang agururok ti loko. Payman, bating-tingak man iti napigsa to'y kalib ti kaldero. Tayman, aglinya tayo. Tayman. Tatang? Loko! Kunak no di ka pa'y lagreng, ta ito pagkukuman to'y kalab ti kaldero di tarupam. Tagtagay na ba, ngagis eskwela kami kampay iday, kat binating-ting dan tibel, tatay man. Tagayam, ba't bating-tingin nyo day takalab ti kaldero? Sapay nakapigpig sa? Mala, yung kasublatin ni bakit mo ngagbalsay. Masadudak. Maturog ang langan. Ay. Di ka mangibabain. Taamangan nudanug tangangam. Bayan nyo kadilatan ngagbalsig ni Venus, tatang. Total, kabalan namat. Maturog akit di. Panawan ka man langan. Taamangan nuan yapay ti maramid kukan ka. Kat makabasulak pay. Ay, agyama na. Nakabalsiga ka. Ibu nagkulaangan ije kusina may. Venus? Oh, kunseng. Si ka magayam day ta. Anya taigam mo. Umay kapatiguan iti tinola. Ado tinaluto. Tadakkel amanog dya pinarti nila kay ko. Isaan na lagip ka apatiguan. Ala, nakababain mo't kunseng. Anya lakit din aya. Para day talaang mat. Oh, atoy. Ay naagyaman na karud kunseng. Imbagken ka kunseng. Tanapintas kalat ta. Awan ngamin parikot mo. Asino kumamot ti tao adi agparikot aya? Imbag ka pa'y. Nakarelax ka kanayon. Ngam siya, trabaho kamin. Ultimo agbalsig, trabaho pa'y. Agan anos ka. Tani Jojo matikinayat mo. Kakit manganan. Tas si daam day ta impadigok. Di mon ik-ikkan nila kay mo. Marwam.
Kaasimat no jak ikan. Makonsensya akmat konseng. Pagbingbingayan milatta Ay, nasaya at kalatta iti asawam, Venus. Mangantan lakay. Pinakan kong dagiti ubeng. Iso amangan tamutan. Si daan tayo day taimpadigo ni konseng. Ay na, nagsayaten. Inaldaw ko mga dagpadigo. Nan, taikakman iti sida into'y platok. Oh ha, ada ita. Mangantan. Nay, kapay ngay. Inkabil mo man amin nandita platong ti sidaan. Anya nga iti para kanyak. Ay, labay munta sa bawa. Anya? Ha? Talaga nga awan asim kanyak ng asawa man niya. Anay ko, intuktok mo matanda ita malukong iti ulok. Pumanaw kan dito'y balay. Agsubli kan kinitatang mau. Pumanaw kan! Anya tiga pao a pinapanaw na kati asawam? Iko imbukbuk ko nga minti si Dani ti platok tatang. Kat sabaw laang tinatda. Pagamuan ta nagungatan. Idinto ta... Di ka nagrason. Tamuklatan tiga puna. Tatang. Hoy, Jojo. Jak konsintian ti kinasadut mo. Iso atap no agsayaat ka. Aggagit ka. Nasaya at mat no pinapanaw mo ti asawam. Awan mat la sirbina. Isupay apakpakanam. Nanang. Isumat lang adi agtrabaho. Oh, di nasaysaya at laangan nga agnag iji balay ni tatang na. Nanang. Jak kayatin nga agsubli ni Jojo dito'y balay. Nagpatinggan ti kinaanos ko kankwana, nanang. Bayam laang ti asawam. Tabareng makaamires. Ay, nagsakit tila bayag ko. Tatang. Anya kay matan. Maturog ti tao. Gambat bating tingam kit din ti kalub ti kaldiraw. Aging gaturog ka. Kastoy ti aramidakan ka. Huston, tatang. Huston. Makatitilang. Hoy, Jojo. Ingka makitagad. Agaw-awat dala kay baste iti purdiyain da iti garden da. Agabyon ka naw. Wano, depende iti tulagan yaw. Tamabalin mait a kontrata. Kawan tatang. Ala, ingkan. Tamakitulag ka. Ket mabalin mo pa yan ti mangrugay. Inton bigat ton tatang. Awan mo't lang aramidam dito'y balayaw. Iso nga ingkan. No bigat tong arudan tatang. Ay na, Venus. Nakasaritak tay karuban ni katugangam. Kat, makit-kita da kano ni Jojo. Ang kanayon ang nakaturog iti indayon iti paraangan da. Ay, talaga asadot ti asawam. Mas daawa kay iti katugangam. Tabaybayan na lata nakasjay ti anak na. Nanang. Iso adi mo itulok nga agsubli dito'y balayo ti asawam. Takitaam man. Dakkel agin awam idi pinapanaw mo ti asawam. Ta ultimo mangaywan kadagiti anak yo. Di na pa'y paramid. Tasadot lakat nga rod. Nanang. Ay, awan babain na talaga. Anya kayo kinti na ya, tatang. Huston, di yun bating-tingin ti kaldiraw. Makatitilang. Hoy, sadot alalaki. Pumanaw kan dito'y balay ko, salbag ka. Ha? Duan ngal daw tinapalabas. Ngem di ka pa'y lama panagabyawn. Sa akong tinapan nakitulag nga gabyun kay je garden nila kay baste. Ngem gapo tadida ka mauray, impakontrata dan iti sa balay. Kat, anyang ko ma? Sadot ka! Ala, pumanaw kan dito'y balay. Tadyak kaya tapakpakanan tikaskin ka sa daut. Panaw! Nagsagit tilapayag ko. Di yung ibato kitilapayag ko tabat bating-tingan yung akalob ti kalderaw. Isurot kulat na kan ka da ito'y abating-tingain aging gaadi karumwad dito'y balay.
Venus, pangasim. Agsubliak dito'y balay. Tadyak maanusan ti bating-tingan ni tatang. Bating-tingan na ti kalab ti kaldero. Sana ibatog iti lapayag ko. Danuwag ko ma. Gamamakmot ngamin. Ay, anya lakit din da ito at tao aya. Venus, bakit? Mabisinak. Mga anak ko ma. Jak pa'y nakalutaw. Kan awan makan aparakan ka dito'y balay. Kan jak kayat ngagsubli ka dito'y. Jak kayat apakpakanan tikasken ka asadaut. Awan serbim ataaw. Puskol rupa. Bakit? Makasublikan tulang dito'y balay. No addan ton ornong mo anawadwad a kwarta, maawatam. Ngam no awan, ha? Di mo namnamaan ang makasublikan dito'y balay. Bakit? Ala, ingkan Jojo, tasaan ka ang maawat dito'y balay? Nagpatinggan, di kinaanos ko kan ka. Anya laki din aya. No adaan ka nga minen iti pamilya, ay ket aggaget kamo da. Tapno saan nga agbisayd ti pamilya. Tauray na kurapay laang ti adda pa nagbiag, basta tinulong ti agasawa para iti pamilya da, ay ket naragsak dalata. Anya laki dain. Hala, papagayam. Ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, nga intay pinauluan. Bating-ting! Dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo di Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki Din! Tunyaw, nakaidasara ko iti kanan tayaw. Umuna kayo namangan, ami bakit? Busy ni tatang iti cellphone na, nanang. Gapo lang iti dayta a cellphone. San ka namangan? Anya lang unay ay ati pakakumikumam dita cellphone mo, si Katonyo. Anya lakid din ti asawa kaya. Masapula sa ludsudan na ti amin. Ala, umuna takit din amangan, lani anak ko. Kitaam ni tatang, nanang. Umis-isam manan. Hay, talagaan na adik ni tatang mo iti cellphone, lani anak ko. Anya ko mga iti nakaadikan na. Ay, jaka mo anak ko. Jaka mo, no kasano nga usaran ti touchscreen a cellphone na. No ngay alaan ta ti cellphone. Tapno maamuan ta, na anya ti aramidan na, nanang. Kasano ko mga alaan ta? Di nanto pa'y ibate. Kanayon nga itugot na ti cellphone nga uray agdigaws. Hoy, mayat tiisem mo ita, pare Tonyaw. Adda manen amok a chicks iti Facebook, pare Rolando. Nag-sexy ka. Ay, no kasta, adda manen chicks mo, paray. Anya lakid din aya pare. Adda manen Luningning ti Facebook name na. O masidig ka pare. Tay pakitak ti ladawan na ken ka. Kita pare. Ay, unyag pa iso paray, sapay nagpudaw iti dayta aladawan. At dapay kita detoy. Nakatupis lang si ka. Wow, pare Tonyaw. Ay na, nakatsamba ka manin ako na akon kahit. Siyak pa'y lang aminti ko ng pare. Ludak lang iti 20 wenno 50. Mangisenda na dagos iti ladawan na pare. Agam, apay ngay paray, haflaeng matirupa na iti dayta aladawan. Wana, tabain ti lang ti inlod ko kan na. No 100 mati ilod ko, whole body mat a picture ti isend na pare. Ay na, wow, ay pare Tonyaw. Rumarak bit, ami bakit? Sa di naman ti papanam, Tonyo, lakay. Mapanak lang aglod iti tersina ni Kumarim Asabina. Katno kalulod mo lang, idikalman. Naibos nga ruden. Anya lakit din. Makadkadlawa ko na, Tonyo. Inal daw ngagpapalod ka. Anya nga roti kayat mo?
Arak ti pangigatangak iti kwartak. Ah? Ay, kwa. Nasaysaya at latta di kanayon nga agludak. Ngamtay kanayon na mabartekak. Ang gawid kanto adagos, ha? Wen, danag mo na ya. Agawid ak tumatla dagos. Ititersi na lang mat ni Mari Sabina ti papanak. Umayak man naglod Mari Sabina. Mano ti i-load mo, pare? 150, Mare. Regular? Una, regular 150. Adto iti number aludam. Day tamat a number ti impaload mo idikalman pare Tonyo. Asino nga minaya day ta kanayon mo aludan? Anya lakit din ta sa ludsuden na pailaang met. Di ka madanagan. Bayadak iti cash. Saan ko nga utangan? Adto iti bayad ko. Ano samlanga? Tabarbarya day ta. Nasaya at kit di tapno adda pagsuklik. Apay nga eh. Kasla limag-anmat to'y alkansyak, lanay. Ay, jak mo nanang. Amangan mat no kinisayam. Anya lakit din ni nanang aya. Tasyak pailaang mo ti pabasulan na. An-ano ko maday ta alkansyam ngay. Kat adamot bukod ko akwarta. Ni tatang ti saludsuden nyo Awan mo't pangalaan na iti kwarta na. Ngam inaldaw nga agpalod iti tersina ni Auntie Sabina. Ay, wanan niya. Saan lang nga day tananang? Nakitak nga adotin bulsa na barbarya di na minsan ngal daw. Amangan mo't no dita alkansyam tinangalaan na. Anay ko. Apay sinipat na kay. Asino tinangibaga kisayam ti kwarta nga inkargak iti alkansyak, Tonyo? Awan ti amok may papan iti deta, ami. Saan mo mat ngayon bagbaga kanya nga iti sirok gayam ti kama tinangidulinam iti alkansyam? Anya ti kunam, Tonyo? Ha? Ay, lawan kon. Apay adi ka sumungbat. No saan asika tinangala? Kasano nga rod anaamwam nga iti sirok ti kamata tinangidulinak iti kwarta? Anya laki... Pudno ka, no saan? Bakit? Ibabamday tabunang mo. Mga no matagbatnak. Pangasim bakit? Maysa! Dua! Wawan! Agpudno akon bakit? Pudno asyak tinangalay ti kwartam. Pinaglod ko bakit? Napanan ti panunot mo, Tonyo? Awan lang arudan ti makukwartata? Ha? Agsaysayang ka lang iti kwarta, gapo iti dayta loud! Maminsan pa'y, Tonyaw! Kitaam ni tatang nanang. Nakaisam manin anak katugaw iti pon ti mangga. Anya nga tangay ti isuman na iti cellphone na. Ni, kasla makilkilig pa'y. Amangan mat na dadakas nga aramidan nan. Ay, amangan no adamot sa bali akachat-chat na. Dayta cellphone na ti kanayon nga igam na. Saan pa yan at tumulong dito'y balay? Anya nga ro ti plano yun, nanang. Adda na panunot ko nga aramidan tala ni anak ko. Kita lang no makapag-cellphone pa lang ni tatang mo. Anya dayta? Sa dino tinangikargaan ni tatang mo iti charger ti cellphone na. Ada iti salas, nanang. Ala, mapan mo nga rod alaen ta ilemang ta. Kita man laang. Abay ngay. Awan mo ti charger ko. Dito'y lang ba't tinangidiswak iti agsapa? Sapay lubatan ti cellphone ko. Kachat ko pa'y niluningning ko. Anya ti sapsapulam, Tonyo. Ay, ami, bakit? Nakitam ka di dyan charger to'y touchscreen a cellphone ko? Kakamukan ka. Awan mo tinakit-kitak. Sa dino nga min tinangidiswam aya. Dito'y lamisaan, dito'y salas tinangidiswak itay. Ay kat kita dita Itay pa sapsapulag kung saan ko mo na makita. Ay na amangan no intarayon at ti utot. Anya? Ay, sana mabalin na mapukaw da dyan charger. Jack agbiag no sa anak ng cellphone, bakit? Sa dino tayo ti chinelas ko. Sa dino manen ay ati papanam. Mapanak iti ayan ni pari Rolando. Inak bumulod iti charger na. Nay, adda ka mat pari Tonyaw. Anya ti masapul maw?
Mabalin ti makiusar iti charger mo, pare Rolando. Kay, adamot ti charger mo, pare. Mapukpukaw nga rod, pare. Ala na, pabuludan nak. Sapay kachat ko ni Lulingning my loves. Amang ano saanan amang isend iti ladawan na. No nabayag asaan na kag-reply. Naadik kamutan iti Facebook, pare. Ay, sobra, pare. Makitak laang dagiti sexy aladawan ni Luningling my loves. Mabsuga kon. Dakkel samot tin tinagastos mo para kinkwa na, pare. Anya lakit din, pare Rolando. Dakkelan tinagastos ko iti load. Ngamsa na bale, ta sulit mo. Ala na, pare. Pabuludan ako ni iti charger mo. Agawam ti ag-CR, pare Tonyaw. Adda chat ni Luningning mo, pare. Basaan man no anya ti bagbagana, pare. No'y manugot ka din amang isin iti video nang agsalsala. Mabit lang tabasag ti chat na, pare. Ahap. Nay, Tagalog pa'y gayang pare Tonyaw. Alay, dumngag ka nga rod tabasag, pare. Aha. Magsisend ako ng video sayaw. Pero, ipangako mo na magbibigay ka ng pera, ha? Isisend ko ang address kong saan tayo magkikita. Magdala ka ng pera. Ako na ang bahala sa video. Hehehe. Sigurado akong matutuwa ka sa gagawin ko. Tunay, my loves. Kasta, tichat na paray. Dapat hihihi na. Kitagman, pare. Anya laki din aya takaslasaan ka amamati kanyak paray. Anya nga iti amok. Amangan nurabrabagan naklaeng. Saanot pare? Saan ko nga ugali ti kasta? Ay, nasa wakas. Damot tanti agas dagiti matak. Ay, di mo ibaga amang tid kay ti kwarta para lang iti video nang agsalsala paray. Wen, aramidak na ita, pare Rolando. No idi kat ladawan na lang ti sesend na. Ita, adamot tanti video na. Adapay ti bonus na amit up, pare. Naimbag lang, ta pinabuludan nak ni pare Rolando iti charger. Day talat ta cellphone mo manan, ti sangsangom dita si Katonyo. Anya ngay nga ruti kayat mo. Mapanak makiin-inom kadag iti kumparek. Nasaysaya at latta makitkita nak dito'y balay, ami. Adama nga rod pangibaunakan ka. Sa di namanan? Ingkabayadan ti silaw tayo, kan agpalingki kamutan. Nasaysaya atan ti kasta, ngamtay agmalmalam ng cellphone ka. Anya lakit din ni ami. Anya lakit din ni Ami. Mutoy nga ron ti kwarta. Siya kundi makamu amang bayad iti silaw tayo, kaya nagpalingke. Oh, atoy, gatangam amin dagiti nakalista dita. Siguradum akumpleto ti gatangam. Nalawag ka de, Tonyo? Anya lakit din na ya. No siyak ti agpalingke, sigurado a kumpleto ti gatangal. 3,000 tuwintad ni ami kanyak. Mabalinan da ito'y. Teksak adagos ni Luningning. Tay pakamuken kwa na, mabalinin nga agsabat kami. Nay, si kamot ti masabat ko dito'y dalan pare Tonyaw. Sa dino nga iti papanang paray. Agpailiak pare Rolando. Agsabat kami kiniluningning ko jaili. Ay, kitaam lang paray, ang mga numaamuan ni Mari amay, kat mairaman nagtupay, iti kalukwam. Anya laki din na ya. Basta agtal na kalaeng. Di mo mat ngamin ipadlaw ang adam mo, tapno saan ka may ramraman. Ay, unay kalaki din aya pare Tonyaw. Para lang iti babae, agsaysayang kay iti kwarta. Kasi tinakunakan ka idi, siksikan na po daw a babae ti agas dagiti matak. Mariknak ngamin kat kumapsot ti panagkitak no awan ti makitak a sexy aladawan ti babae. When no sexy a video. Sa dino ti papanaam pare Tonyo?
Mayat matipormam Sana mabalin na mama ni Mari Sabina, nga da kasin narak ko'y jaili. Pariton nyo, di ka matan sumungbat. Kitkitaan nak matlatan akasta. Sa dino ti papanam ko nak. Anya lagi din na ya, Mari Sabina. Lakwan nakman kid di iti pumada no adda. Mano a pumada ti kasapulam? May salaang, Maray, si Kamit. Oh, ti bayad mo ngay. Agbayad ang matkat. At iti 50. Keep the change, Maray. Rolandaw! Rolandaw! Nay, apay ngaglalaw ka, Mari Amay. Rabiin. Irwar mo ti asawa! Ha? Ay. Awan nito nyo di tibalay may, Maray. Nagpailay. No kasta! Ha? Agsagana day di at tao kanyak! Aday bagakan ka, Maray. Di mo ibagbagakan ko na. Asyak tinangidanon kan ka. Adaluning ning itibiyag ti asawa, Maray. Anya, pudno gayam ti atap ko nga adda ka tsatsat ti asawak. Ay, un, Maray. Kanayon na pingarod aludan ti kachat na. Kasukat dagiti sexy aladawan ti video na, Maray. Amangan mat no mangrabrabak ka lang, si Carolan daw. Dayta ti pudno, Maray. Mahilig ni pariton nyaw iti chicks. Ta isukano ti agas ti mata na, Maray. Pariton nyaw. Apay akas ta ti lagam. Awan mo di branded na pantalon kan jacket mo. Agraman sapatos mo. Awanan paray. Ay, kunaklaki din no nakaawid kan, tanay. Rabi mo tag. Pati cellphone ko. Inaladan, pare. Anya. Ay, kunakman no at dati meet up yaw kini luning nang. Uwen, pare. Excited ak pa nga raod. Tadan tumat ti maisave as sexy a video ni Luningning iti cellphone ko. Ngamawan gayam, pare. No kasta? Sa bali a tao, ti kasinarak mo, pare? Uwen, pare. Saan mo't ani Luningning ti kachachat ko? Lalaki mo't gayam. Ay, Saus, ay, nalpas kan, paray. Nabiktima ka, ti scammer. Ang adumat ti insistent ni Luningning aladawan na kanya, pare. Amangan mo't no san apod no aladawan ti kachat now. Amangan no nagusar laeng iti siksi aladawan dagiti babae. Tapno pagkwartaan na ka, paray. Awan ka di pala nito nyo, tatang. Awan pa'y may anak kaw. Sa dino tinangibaunam kinkwana ay Agsagana kanyak day at tao. Anya laki din to'y anak ko ay Di ka agungit adagos Ang mga nung na traffic dalaeng. Unuan niya. Saan, tatang? Naggapuak iti ayan ni kumpare Rolando. Kat positive. Anya ti positive anak kaw. Positive. Ngadda sa bali a babae nito nyo. Ay, anya laki. Day to'y mapaspasamak aya. Naimbag man tanalagip mo pa'y tinagawin, Tonyo. Anya laki din to'y asawa kaya. Urayan niya ti mapaspasamak. Agawid aklat ta. Kat, sa dino taayan dagitim pagatang kukan ka, ha? Kuwa bakit? Anya akwa? Naiskamak? Ulbod! Ti kunam kitday! Intad mo iti babaem ti kwarta pagbayad kan pagpalingkim kuma! Ay no, Tonyo! Ay no! Pudno ti bagbagak. Naiskamak. No saan kumaaday tahilig mo iti chicks timpang pangrunam? Saan kuma napasamak ti kastakan ka? Pati cellphone mo awanan! Inaladan! Day tati ganabam, Tonyo! Alaam dagito'y gamit mo tapumanaw kan! Di nagpapanawan na bakit? Awantian mo ka papanak. Luningning gayam ha? Ita nga ipakitam ti kinalaing mo, Tonyo. Kita lang, no may nakatulungan day takaluningning mo. Anya laki din aya. Kamalingamay tinaramid mo, tunyaw. Yan tangay adda asawa mo. Liklikam ko madagita apanag. Da mga no intun sumarunaw. Saan lang akasta di mapasamak kin ka. Malah, ikarigatam tagbalbalew.
Kun aramidam ti amay, tapno mapakawan na ka ni bakit mau. Ang lalaki daing. Malah, papagayam. Ditan ti naggibusan ti may sapay a pakasalitan iti biyag nga intay pinaulwan. Iskam! Dito'y drama tayaw. Ang lalaki din. Insurat ni Atara Maray. Isagsagot ka na kayo ni Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Ang lalaki din. Uy, agasam nga'y, Tata Alfonso. Balitok sama dita kwentas mo. Ay, ket. Wen ay siya. Bak na nga. Iso abalitok na kwintas ka. Ay, sana all, baknang. Pasig nga kakangina dagiti usar mo, Tata Alfonso. Wen ay siya. Bak na nga ngarod. Di pasig nga kakangina ti usar ka. Nagganasan abiyag, Tata? Ay, wen gayam. Adda asawa maon ay siya. Awan pa'y, Tata. Ay, no kayat mo. Asawain kan. Balo akmetin itinatay. Anya? Ay, sana mabalin, Tata Alfonso. Diyak pa'y kaya ti maki-asawa. Adaw ti kwartak. Saan kanto nga agrigat iti denak? Ay, manjak. Ala, agpanunot ka na imbag ay siya. Ngem dayto iti laglagi pa. Bak nangak. Ket mabalin mon tao apagpunganan dagiti kwarta. Anya? Day, umanag na kamot dito'y paraangan, Alfonso. Kaslad da sapsapulam. Kayat mo ti kwarta ipang. Ay, kayat ko Apay, mangtid kay ti kwarta. Numayat kay ti kayat ka. Anya ti kayat mo Asawain ka, kayat mo. Anya, ay nagloko kan, Alfonso. Nabiit pa'y anatay ti asawa. Asawaan nakadagosan. Anya ko matidakis na. Ay agpanunot kan ta asawain kan ipang. Ay, manjak. Gindidi ka pailaang ipang. Agyaman ka ata kayat kang asawaan niya ore nagpangit ka. Anya? Saan ka matanapintas ngam kayat kalaang asawaan? Ore santa niya kasariti simbaan. Agden natalatan. Ay, bagtay. Ay, sana ka bagtit ipang. Adaw ti kwartak. Bak nangak tamay sa doktor ti anak ka. Anya kumangay nubak nang ka. Nagdagkal ti sweldo di anak ko a doktor di Amerika. Mansyon pa iti balay na Anya? Sa nga pulo ti lugan na. Kan adan sa pa'y helikopter nan. Anya? Agayem da pa'y jay presidente ti Amerika Anya? Wen ipang. Iso nga adaw ti kwartak. At daamin ng kanyak. Asawa langan ti awan. Tidak kayat na ti awanan baen din daw kaanakan. Bak nangak may. Ay, mangsapol kayo manan iti sa baling armonyo Ay, nagrigat ti agaram. Isoda ko mati umay iji balay ko tabak nangak kat ngarod. Anya? When now, mangipaskilak laangin iti wanted wife. Ibagak agkasapulan nak iti babae iji balay ko a mansyon. Anya? Nagdakkel iji balay ko. Mansyon na talaga. Nagado pa iti magmagan. Isong awanin ti sapulan pa dagiti babae kanyak. Ha? At dapay lugan ka. Nagpipinta sa lugan. At dapay aircon iji balay ka. Angkal. At kwartam di ta din daw. Adamag, Angkal. Manaw. Dua gasot lang tayo iti bulsak, Angkal. Ay ikan kay ti kwartam tanay. Nadagsin launay ang ti bulsak. Anya? Kisayak ti kwarta kiti bulsak tanay. Aglaplapusanan si ka. Nay, papanam, Tata Alfonso. Nakapurma ka man. Ay awan pa panag-ising. Napintas nga mintibado kan pantalon ko. Iso anak ko nam anak ka porpormaak. Ha? Branded pa'y dagita Amam no mano ti balor da ito'y badaw. Mano, Tata Alfonso? 5,000. Anya? Nagninamot tanday tabado? Amam no sagmamano da ito'y pantalon ka. Manongay, Tata? 10,000. Ay, una yan. Nagninan? Bak na nga rod iseng. Ay, wan gayam. Agsapsapo lang iti asawaan. Ha?
Kaya't mao ta si kanti asawaag iseng. Anya? Ay, adan boyfriend ko, tata. Ay makisinakan kinkuan na tadatantag dun na kasagasawa. Ay, jak kayat tila kay. Ay, wen la kaya nga agpeso nga madumat ti kwarta. Manjak, mangsapol kayo laengan iti sabali nga asawaan nyo, tata. Ay, mabit lang ha, aham. Anyat kakautom di tabulsam, tata Alfonso. Oh, kwarta. Anya? Oh, at iti siya nga ribo iseng, ingkag merienda. Anya? Ipadawat mo kanyak day ta sa ngaribo, tata? Wen, at to'y pa iti limagasot, Ha? Ninayunam pa'y itilimagasot? Wen, 1,500 amin day ta iseng. Ingkag merienda, agpanunot ka, no kaya't munti makiasawa kanyak, Nagpig sa ti signal ti bagyo. Grabe! Ha? Apay ana ibagam anapig sa ti signal ti bagyo. Kat saan mata nagbagyo? Signal number 5 pa'y Anya? Awan mat napasamak a bagyo Hindi mo maawatan ti bagbagak ay sa. Anya nga minti kayat mga ibaga ising. Ni Tata Alfonso kaya't nakano nga asawaan. Anya? Agpada tagayam akayat na nga asawaan? Aming samutin babae dito lugar tayo. Kat pangibagaan na akayat na nga asawaan. Naa? Nagpangas day di alakay Kanayon na nga ibaga abak nang. Un nga rod ay sa. Agasam, taikanak pa yan iti 1.5 apag meriendak laang. No kasta, di mo inawat. Ha? Ay, ko Ay, kat. Inawat kulatan ata sayang mat je 1.5. Inawat mo matlagayam. Agpada ta nga inikan na iti kwarta. Ha? Sayang agpaiso, no di mo awatan ti kwarta nga ititid na. Damag ko nga agsapsapol kakano iti asawaan, Tata Alfonso. Ay, wen baraok, baknangak iso ka sa pulag ti asawa. Anya? Makitam da iti rilawk. Uwan, Tata. Nginginain da iti arilawk. Sa nga gasot aribaw ti bayad na da itaw. Anya? Wen, Magkikitam pa da iti singsingkaw. Uwan, Tata. Balitok da itaw, nagngina. Agasam nga Tata. Ay isa pulan nagmankid iti asawaak baraw. Napintas, wano katamtaman ti pintas na. Komporme, basta babae. Uray pangit, kayat mo? Ay, saan mo't unay apangit, baraw? Ito, kasla karupropan ni Sharon Cuneta ng artista. Anya? Kat no napintas ni Sharon Cuneta? Basta, makamukan. No at na makita, ibagam ama pa ni Jibalay ka, Ha? Jay babae pa yan, timapan ije balay mo, Tata. Imbis kuma, si katimapan agaram, ije balay ti babae. Ay, makabanog da itang ibagbagam. Papanamlaing nga ni Jibalay ka, syakton ti makamaw. Nay, naragrag di sa ngaribom, Alfonso. Ay, unyag pa isaw. Apay adi kapidutan ngay. Ay, narugitin. Kukuamon. Anya? Wen, kukuamon. Narugitan da ita, isuadya kong pidutan. Sigurado ka, Alfonso? Sure, Ipang. Alae maun ta ibulsa maun. Jakon pagan ano da ita kwarta. Iyo. Ay, agyaman na. Pidutan nga rudain. Mala, agpanunot kan Ipang. No kayat mo, iyawid ka itan ijibalay ka. Anya? Kas makita mat. Kaslawan kanyak ti 1,000 a pisos. Ipadpadawat ko laan. Pispisagag pa ano daduma. Ay, anya lakit din ni Alfonso. Imbagak lang arudan asaan akon amaki asawa. Ang natayin day di asawam. Katkatay na laeng, Alfonso. Saan pa'y ngarod anadanon ti pasyam na? No, di mo kaya't ti makiasawa kanyak. Kasto'y laeng ang taramidan ta. Anya? Iyasidig mo tilapayag mo tayara sa askaw, Ipang. Sigay. Ay, bastaws! Ay, anay ko! Apay nagkatos ka ngay, Ipang. Ha?
gunggunam, sa bali mo nga may tibagbagam, daytoy pa'y tidanog. Anay ko, anay, ay dinakdanugan. Ipang, anay. Ay bastos ka alaklakayan. Ay, sinong nangyari? Ay, anong nangyari sa rupa mo, Uncle? Ay, buksingiro mat gayam ni Ipang. Anya? Iso tinang danog di tamatam, Uncle? Nakaw, nagdakkel ti black ay na. Kasla mo ubot ti kaldero ti kadakkel na. Ay, nagsakit ti danog na. Anyang iminti di na nagustuhan ngay naramid mo, Uncle? Imbagat laeng mat, Anyang, Uncle? irasas ko langan din daw. Mala. Anto'y tilapa ikaw. Yasid ikaw. Anya? Kasta ti imbagam ken kuan, Uncle? Ay, uwain barok. Sigurado amadangran na ka no kasta ti bagbagam. Gubat mo ti kayat mo mapasamak. Nay, anya aramidom dito arubayan ti mansyon ko barok. Ako At dalawar urayak a tao, tata. Ada ka din na sa pulam a babaeng asawaag barok. Awan pa'y matata. Wow, agasam ngay. Apay barok, anya tinakitam. Kwartamat gayam de tapat-pat-patam, Tata Alfonso. Aywan, barok. 50,000 pesos sa amin dito. Pangipanam ngay, tata. Ay awan, ikigamaklaan tanay, nadagsinan ti bulsak. Anya? Baknangag nga raw, barok. Adaw ti kwartak, manumot la dito 50,000 ngay. Ibas basurak laeng no ko Ay, dumawatak man nga rod iti kwartam, Tata Alfonso. Ay, mabit lang antaw, 2,000 pesos amin dito. Inkag merienda. Ay, naggana sain. 2,000 ko naman. Mala, mapankan. Katangam, tikay kayat mau, baraw. Anya ngay ay siya. Nakapanunot kan? Asawain kan? Ay, Jack pa'y kaya ti makiasawa, tata. Apa di mo kayat kat pagid-idak laeng ti sagsasangaribo a pisos. Di kan to agregat kanyak, ay siya. Ay na, signal number 5 talaga. Kanya't ibagbagam ay siya. Ay, awan, Tata Alfonso. Bueno, ninanang mo laeng ti asawaag ay siya. Anya? Ay, si Bibiyag pa'y laang ni tatang ko. Ay, kunak no natayin ni tatang mo. Sika talaga, Tata Alfonso. Sumapol ka langan iti sa baling asawaan. Ay, manaw ti kayat mo ayatap no mayat kanya asawaag. Ibagam no manaw. Ala, dugulit ni Tata Alfonso. Jack nga ron kaya ti makiasawa. Ay, nagrigatin aya ti makisarita iti lakay amakas asawa. Agyaman na kata, kinuyog na ka, ginumitiarak, paraw. No problem, Tata Alfonso. Basta sika. Nasakit lang amin tinagam ko, tawan mangayat kanyak ababae kat baknangak may. Ato'y pa'y tiarak, Tata Alfonso. Inumam amin day ta, tapno ad-adda mabartek ka. Ay, wala paraw ka. Karga ak pa'y tibaso Tata Alfonso. Ay, mabit man lang, barok. Makadlawa ko na. Anya ti madlaw mo? Itay pa nga gininom tangam di ka matla mabarbartegan. Ay, saan man, Tata Alfonso? Nabartekak meten. Nabartekak ka talaga, Tata. Dili. Nabartek ka matnyag pesong barok. Nalabasan ti bartek ko, Tata Alfonso. Maulawa ka talagan. Kun am samat lang dayta. Kun dit anabartek ka. Saan, Tata Alfonso? Grabe ti bartek ka. Grabe na talaga. Nardakanak iti turog dito ilatan sofa. Tinagturogak. Di rabi.
Nalawag mo gaya man. Nagsakit to ulo ka na hangover. Nagadong amin. Iyaya. Nawara-wara mo ti kagawa dito balay. Sos. Dalaki din nakastrak ngagtatakaw. Ay, Diyos kay, nakalukat ti silid ka. Ay, nakitain na kita alahas kin kwarta ka. Ayawanin na kiti nagadong alahas kin kwarta. Tinakaudan. Ay. Awanan dagiti alahas ken kwarta mangkal Alfonso. Ay, wendin daw ka anakan. Ay, sinirdak na kitang tatakaw. Kasano nga yan angkal? Awanan ti paggatang mo iti asawam. Ayawanan din daw. Ay kaya dumawat kan tumanan ka ni kasinsin a doktor. Now, ikan nakabay. Anya tikat mo asawan din daw ka anakan. Nakasarita kiti kalman ni kasinsin a doktor. Di nakakanon ikan iti kwartam na pagpalpalastog mo laang. Anya, ay saan na mabalay? Saan? Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag nga intay pinaulwan. Signal number 5. Dito'y drama tayo, Anyalaki Din. Insurat ni Isaganay Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki Din! Ay na, naggagat kalakit din nga agbutay landok, butog lakay. Hey, kasapulan, Ilse, baka ito. Nay, aguyok ka pa yan. Ay, gagangay na. Anya agagangay asasawam dita. Mapukaw tumula na ito'y sakit kaw. Gagangay lang o yan. Ay saan agagangay day tabutog? Masansanan nga aguyok ka. Ay, magasan tulatan. Ay ingka agpa-check up iti doktor. Anya ko mga iti pagbayad ko iti doktor ko nanginamot ti check up. Agbuti lando ka lang, may Ha? check upon dala ti matam kasi ngirinda ka iti nagngina. Sa bagay, malagi na nakangarudan tanay, kumarkaron ti uyok mau. Rabi iuna yan, butog lakay. Di ka pa'y maturag. Ay na, agner-nervyosa Elsie bakit? Anyat pag nervyosam. Ang mga malipatak ti aga-angas bayat ti panaturog kaw. Anya? Ay. Malipatak ti umangas, di mataya kaon. Awan tun ti asawa am. Ay di mo man but-but nganday tabagem butog. Maturog kakit din. Nabannog kalaeng anapan nagatang iti buti ken landok iti agsapa. Umay ka mangarod bakit? Ay sos, matay ka lang arudan ako nam. Maaramid mo pa ilaang ti agkalbay. Pagin inanaan ngaron. Nabanuga ngaron na nagmalmalam. Iso nga umay kan umay kan. Ay, sinalbag kalaklakayan. Anyat pa nagkit-kitam kanyak. Waiting siya. Apay ni tatang nanang, agkakapsot mo ta nakatugaway yung sirok ti salamagay. Madmadi ka nung arod tirik nana. Iso ada kayo pa ilaang ti mapan agbuti landok kin ni ading mau. Anya? Ay, ada pa panak no madamdama nanang. Sa dino nga iti papanam. Inagagsapol iti pagbaknangak. Anya pagbaknangan asasawom dita, Roger. Wanaw, panggap mo ti mapan ag-hold up. Ay, ipakpakawan mo't ananang. Inagagsapol iti trabaho, ti kahit kasawan. Anya kumatisar ka matrabaho, katawan mo't adal mo. Grade 1 lat nalpas mo. Kargador, mabaling mo't nanang. Ha? Panak man kiti yung tsindaan, parang agkasapulan da iti kargador. Kaya't ko tagtrabaho, nanang. Naglaing kan tuma ngamin nga aganak, anak ko. Iso anagado ti aw-awirum nga anak mo. Anya langkit din ni nanang. Siyak manan ti dilawan na. Asino nga rod ti dilawak sa balay? Kat si kamot ti anak ko nga anak. Anya ti bagayo aya. Ayan di asawam. Ada na panan na nanang. Apay aya. Ibaon ko kumaamapan agbuti landaw. Tanay saan akabaulan ni tatangyaw.
Idi pa'y naminsan akalman ama ditirik nana. Impacheck up yu ko man iti doktor Di na nga rod kayat ti agpa-check up, ta sayang kanulaang ti kwarta. Mabayag pa'y nilakay ko as sumangpot, nanang. Apay ama bayag. Kano ka bang panaw na? Anya? Ay, pagsardeng manday ta anak mo asangit-asangay. Awan nga rot ipagatas ko kunkwana. Ay, katpadidyem Awanan tubbog ti baraw kongkong, naibusan. Anya, nagbasit pa ilang ti anak mo, naibusan ti tubog na. Nanang. Nakidit ti rumwaragatas na. Wanaw, ibusan nila kay mo. Ay, una yan. Matayak saan bakit? Tila ibagbagam di tabutog. Marikrek na kudanda niya matayan. Saan ka pa'y amatay? Mabayag pa'y. Marikrek na ngarunay. Anya lakit din ni butog. Day talatan matay-matay ti sasawang. Lakayak meteng ka bakit? Agsalogan ti pigsakin na dumetan ti saksakitak. Anya? Saan nakamabutang nga matay? Nualaan na kunya po Diyos. Awanan maramidak. Ay sos, makapakintayog mo day tanga ibagbagam lakay. Anya nga tatirik na ti matay, ilsi bakit? Ay jak ka mo Tadyak pa'y mo't napadasan tinatay. Nasaki nga ti matay. Anya lakit din ni butaw. Jak nga rudamaw, tadyak pa'y mo't napadas tinatay. Ay, agsabay ta kumamatay, bakit? Anya, ay tila sasawam dita. Agina nakakit din. Kabut-butang day ta sasawam. Ay na, tatang. Agbuti landok ka pa ilaan kat agsaksakit ka lang arudan. Ay, masapol anak ka. Awan ti gastusan tayaw. Sa anak nga agsalukag. Ay. Tatang. Ay, hada ka din nasara ka mapanggedam. Awan pa'y tatang. Nakadumot niya minti sa pulen da requirements. Anya ngay kuma requirements na ita. Masapol dati ayday ngam awan mo't nga rod ayday. Ay, kinapang kakuman ay di munisipyo, tayong kanangala iti postal ay day. Ay nagkapu ako ni di munisipyo, tatang. Ay, may lagayam. Kaya nakaalakan. Saan pa'y tatang? Ni, apay ngay. Kasapulan damot lati ayday. Kat awan nga rod ayday. Ay, kasano ngay day ta. Isu nga rod na mga alakay ti ay day, tapno maadaan ka iti ay day. Ay, makaulaw, tatang. Agbuti landukak langan. Na. Tatang, kwartayo man. Ay na, siyak pa'y kangagsaksakit ti pagdawata mi ti kwarta lala. Awan paggatang ko iti daya per dagiti anak ko. Ay, daytan di bagbagaken ka. Sana dakas ti adu ti anak na, no laki day ti maitidyo ti kasapulan da. Tatang. Ultimo daya par dagiti anak yaw, dawatan nyo pa'y lakada kamay. Amoy mga agbubuti landok lada tao. Tatang, saan pa'y ngamin ang nagsweldo nila kay ko? Anya ko matipagsweldoan nila kay mo sa mga trabaho iti opisina, wano anya dita na pagtrabahuan. Kano istambay, mate? Tatang. Kaano pa yung agsweldo na kitig-istambay, mate? Malaman mo. Tatang, aguyak kayo manan. Mo! Ay, sos. Ad-adan ang naguyak kayo, tatang. Nanang, tulungan tayo ni tatang. Sing-sing mo't kaya ang agkakabsat. Di kaya gapa. Ay, tatang ko. Di na kang pampanawan. Tatang ko. Tatang. Jak kaya't amatay ka, butog lakay. Bakit? Namatayak. Di kan makiasasawa. Anya? Alalyan ka na makiasawa ka iti sa balay. Siyak lang ti lalaki iti biyag mau. Ay, uwan lakay. Agkari ka. Ikarik lakay. Agkari ka. Ay, tatang ko, ay. Natayan ni tatang ko. Nagsalungay ngayon ni tatang. Awanan ni tatang. Ay, buto
maturog lakay. Ay ayaten ka. Ay, ada pa'y gayam na lipatak ngay baga. Ay, nagungar tinatay. Ada na lipatak ngay imbilin ka na kayaw. Si bibiyag kayo pa'y gayam, tatang. Wala na ka. Ada kami na lipatak ngay baga. Anyat ibagayo, tatang. Jay paborito ka chinilas. Kalugaw kung badbadaw. Ipasurot yun to iti abay ti bangkay ko Ha? Daytay sapatos ka. Di yung isusuot kanyak. No nakalunguna ka. Tapno saan nyo amang ngagtiarim padagkaw. No may kay sarungkaran. Anya? Ala, agkidema ko kumatay akon. Agsingsingput kayaw anak kaw. Uwan, tatang. Sing-singpot kami ginaading ko alala. Nagkidaman ni tatang. Natay samot nga agpayson. Ay, mabit lang. Saan kayo nga agsangay? Apay ka di, nanang. Saan anatay ni Tatang Yaw? Anya? Maturog lang ni Tatang Yaw. Nagpigsamot ti anges na. Anya laki din ni tatang. Ato'y dagiti buti kan landok nga ilakok, tatabutog. Wain balasang kaw. Nagadun dagiti abuti ti arak. Wen, tata. Agur-urno nga kadagiti buti ang naginumanda. Kastaya balasang kaw. Wen, tata. Saan ngamin nga agit itad iti kwarta kanyak nila kay ko. Iso nga urno nga dagiti buti, tapno ada kwartak. Anya. Wen gayam, tatabutog. Apay balasang kaw. Damag ko ang nagsakit kayo kano. Wain balasang kaw. Agsakita ka no daduma. San mait no daduma. Anya? Kasano day ta? Panagrik no daduma ka kasla mataya kon. Anya? Kasla kam kamata ti anges kaw. Anya? Wain balasang kaw. Panagrik na kumataya ka talaga. Ay, nagtangken at talaga ti ulom butog. Apay ka di manen aya. Intun kuan sa bali manang ti mariknam. Ibagbagam tumanen amatay kan nga uray san mo. Ha? Napan ka manen nagbutilan daw. Imbaon mo kumalatan adagiti anak mo. Kabalak pa'y mo tagbuti landok bakit? Kuna, nga makapadanag ka mo. Ibagam tumanen amatay kan. Di ka ka din agungungayt. Apay butawg. Sagisa, mananti, angas ka. Anya, Di nakbaybayan ba ka? Ang mga numatayak. Di ka pumampanaw dito, abay ka. anya, ay taray da kalangan ni ospital. Ay sakmat itan ti agnerbiyaws lakay. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, nana. Maagasan ti sakit ni Tata Butog. Ay agyaman ak doktor. Kunak no nakaron ti sakit ti asawa. Nasayat ma tayo pa-check up yo tapno masigod kan maagasan ti sakit na anerbyos kan ti sakit na itibara. Mabuteng ngamin nga agpa-check up. Ken awan ngamin kwartam ay doktor. Sabagay, maawatan kayo, nana. Adda ngamin dagiti padak a doktor a nangina ngagsingir. Angam no siyak, awanin ti bayanan nyo. Ikang kayo pa iti libre nga agas. Nagyaman ak manen doktor. Nukasta nga damarik na yo asaksakitan nyo, agpa-check up kayo adagusen. At damat dagiti pampubliko a pagagasan. Wen doktor. Agang angas ak kanipay bakit? Wen butawg. Ay, unak nusahan na yun. Ay, agner-nervyos ka manen ako nak. Ipagarup mo manen amatay kan. Ay, bakit? Kuna jay doktor, aginanakalaeng. Kan saan ka nga agpanunot iti negatibaw. Tapno saan ka nga agnervyos. Kan tapno maagasan day tasakit mo iti bara. Ay, nalainga nga bingag sigarilyo, hindi ka bubingak. Iso nga italanga mariknak ti sakit ka. Mala, maturog ka kitdain. Rabiin, lakay. Bakit?
Apay, Bakit? apay aya. Bakit? Kunakit. Apay aya kunak mo. Di ka mang rin namot time. Anya aya ti bagam. Umay ka na tapno mag-aasanak. Ay, salbag ka. Anyat pa nagkitkitam kanyak. Agas, ay maturog ka kidain. Day tala ti ireng-reng-reng mo. Malan Basol mao no matayak. Alan Anya lakit din ni Butog. Ay, nagkulay. Ay, sinalbag ka lakayan. Apay ngay bakit? Anya nga apay ngay. Nagrigat ti umangas. Matayak sa talaga na. Anya, ay bigbigat. Agpanik atak ka manun. Ay, umay ka man kiday. Tapno magasan na ka na. Nita, Anday ka. Apay ngay nagsipat ka. makadlawa kun ka abutawg. Aglablabos kan. Ha? Bakilin kalaangan tapno matay kan ngagpaisaw. Ay, saan bakit? Diyak kayat ti matay. Ay sinalbag ka. Agpampambarkan sa langmag. Anday, gusto na. Di kan kulkulitain. Anday ka. Nagsakit ti pingping ka. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritan iti biag, gaintay pinauluan. Panic Attack! Dito'y drama tayo, Anyalaki Din! Insurat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki Din! Sige, piling. Saan mun abayadan day tagatangam ko maatuyo? Kukwa mon. Saan kun apabayadan? Anya ko ta saanan, bong? Bayada ka? Apay, baknang kaya? Ilibrik nga rudkan ka. Uy, ado ti kwartak. Iso abayada. Anya lakit din ay piling. Ilibrik nga rudkan ka. Apay ka di nga ipilit mo nga ilibre. Kunamlan ado ti kwartam. Kuang amin piling. Agayatakan ka. Iso nga ilibrik day tagatangam ko maatuyo. Sika, agayat kanyak? Ay na, bong, pagan ano ka ngay mo? Di kan to pa digdigos. Ita, ibagang ay ayatin na. Ay, agraraman ka. Ha? Diyak pagtatako ng taglakla ko lang itituyo nga ang down. Hoy, Bong. Bumangon ka man dita sofa. Di ka pa'y nagbuggo iti sakam. Sakbay nagidda ka dita sofa. Bumangon ka ditan. Anya lakit din ayan inanang. Disturbo kayo. Inka man nagdigos, taga-tuyo ka. Siyempre, maglaklako ang itituyo. Iso nga agat tuyo ak. Aglalaukan ti angot mo. Agat tuyo, kan agat lingot ka. Nagagitak amin nanang. Iso akas to iti angot ko. No nabanglo ka, ay mangipasimuda agday ta asadot ka. Anya? Wenmat. Kitaam ni Cardo akaruba. Nagbanglo ti paywod na. Ngamawan mo trabaho na. Tadimot nga rod manggad. Pakpakanan lang ni nanang na. Nasaysaya at matlaeng no nadalos ka iti bagem, Bong. Uray no tuyo ti ilaklakom. Basta nabanglo ka kuma. O, di mayat kuma. Wen ka di nanang. Agdi ko saktulat ta. Anya lakit din aya. Uncle Bong, ingka man na naglako iti tuyo? Wen, kaanakan. Naisupot kung dagiti tuyo alakok. Isurusuro ko manen inton madamdama. Ket naisaganak metten ti impritok apang free taste. Free taste at tuyo? Una. Iparaman ko kadakwada tapno gumatang da. Anya? Adun ti sukik. Iso amalako adagos dagiti tuyok. Ket ingka nga rude nagdigos tapno nabanglo kang aglako, uncle. Sanen. Agat tuyo ak tumatlaeng. Apay kadya di mo kaya ti agdigos, uncle. Di mo la matultulad ni tatang ko. Inaldaw ng agdigos.
Manaktak la dayta. Apagbit lang mati agdigos Nagadulakat nga ibagbagamon aya nga ubing. Agdigos aktulat ta ka di. Tuyo! Kumatang kayo iti tuyo! Kabarbaro at tuyo! Saan una yan apgad? At dapay free test na! Oy, umay ka dito. Sika nga glaklako iti tuyaw. Iya banda. Ay, inak iti ayan tilakay. Tata, gumatang kayo ka di tilakok at tuyo? Wine. Mabit lang tay disok ti basket, tata. Aday tata. May isa lang klase tilakok at tuyo. Naimas kadimot lang dayta atuyaw. Una tata, nabanglo no ipritom. Sakit saan unay apgad? Sigurado ka. Wan tata. Mabit lang taalaak tay free taste. Ha? Adda free taste na? Adda tata, insupot ko ti free taste. Mabit lang taalaak dito'y basket. Ato'y tata. Sige, mangpidot ka itiramanam. Ha? Sadan. Gumatangak iti kagudwakilaw. Basta sigurado asaan apgad Saan nga ro, tata? Na. Apay akas ta ti payud mo. Nakaalalsem ka. Ken agat tuyo ti payud mo. Kat gagangay Taglaklako ak nga ro iti tuyo, tata. Saanin barok? Saanak gaya magumatang? Nadismaya ak itinalang abkukan ka. Agdigos ka kumapay Sakbay nga agisursur ka iti lakob. Alakit din tata. Gumatang kayon iti tuyo. Ay, sana ko na gumatang. Jak magustuhan ti payud mo nga aglaklako. Ingkan, nadismaya ako na gumatang. Ha? Kundi pa fritis ka pa iti impritom atuyo. Jak kayat aramanan. Adak manen, piling. Umay ka manen ikan iti tuyo. Sana ka gumatang iti tuyong bong. Bagak ay agatangam. Ilibrikan ka. Nya? Ay, saanon? Ingkakot isursor, tay supay ti ganan siyam. Ilibrikan ka, piling. Oh, katoy. Kwa, bong anya, dirit saan kanwan? Saan ka akayat? Amok nga gusto ka kanya. Apay ngay. Saan ka nga rod akayat? Nala, ingkakat isursor day tatuyom. Awatem nga rod ito isang supot, ta ilibrikan ka. Saanan ko nakmat? Ilakom kit day, ta isupay aganan siyam. Tapno da igatang mo iti shampoo kan batsop mo, tanay, hay. Kasla di ka makagatang iti sabon mo, iti kasta ngay tsuram. Ay, ado ti sabon mi anabanglo. Nagangot ka mat. Pwe. Gagangay taglaklako ak nga rod iti tuyo. Ala, ingkan, ipanaw mo day tatuyom, tadyak pagtatakunan. Di mo kayat ure libre? Dirit saan kan bong. Jak mairusok asidaan tilakom. Ngamin, narugit ka iti bagim. Kaya't nangarot asawan, narugit mo tilakom. Anya? Ngalain kan, tauray ikanak iti libre atoyo, jak matla awatan. Amom ka di, adya inted mo idi atoyo kat saan ko asinda. Impadawat ko di takaruba, tas si daan dagitay aso da. Anya? Uncle Bong, apay nakalidliday ka dito'y sirok ti mangga. Ha? Ako kaanakan. Amo ko nangkel. Siguro, nabasted ka niya. Na, imubingan ka? Ngam amom tinabasted? Apay, uncle, nabasted ka? Ha? Kasanungat ngamin, nakangangdod ka, uncle. Anya kamutin ka, anakan? Ay, no saan nakalang nga anak ni Kasinsin Pidring? Amangan no matapiskan? Relax ka kadilang, uncle. Ngamin, ibagbagak lang tipod no. Nita, sumanaupay lang. Agawid kan. Panawan nak dito'y sirok ti mangga. Amo, Uncle Bong.
No ko matakas laka kinitatang ko, ado ko mati chicks mo. Anya? Hoy, Bong, kasla imbagam meten nga ado ti chicks ni tatang mo? Jakla mo ngam nabanglo ngamin ni tatang ko, uncle. Kundi pumada pay, kun kanayon ngagdigos. Iso akay kayat day jay pagtrab-trabahuan na. Kay kayat ka no ti chicks. Imububingan ka, ngam amom dagita nga ibaga. Naangdod ka ngamin, Uncle Bong. Agat tuyo ka, iso nabasted ka. Anya ka lakit din ay aboy. Sa anak nabasted? Di ka naglibak, Uncle Bong. Nabasted ka, iso analiday ka. Tiaramidem, agdigos ka kanayon. Tapno saan ka nga agat tuyo? Anya ti ko nambong. Mangipapudo ta kiti digos mo. Wananang, tainak man ija istor ni Miling. Tainak gumatang itinabanglo a syampo, kan nabanglo a sabon. Ha? Padasak man ti agdigos a kanayon, nanang. Ha? Kuna ni Boy aka anakak, akay kayat ka no ti chicks ni tatang na. Gaputa kanayon a nabanglo. Ha? Iso atuladak man, nanang. Husto ti kuna ni Boy. Agpabangluak, tapno sa anak a mabasted. Ha? Na, anya kayo matan, nanang? Kastalatan ti sungbat yo? Kwa nga main, Bong. Nanaknakam nga min ni Boy ngam iti sika. Anya? Mala, ingkan gumatang iti shampoo ken batsup mo. Tagi dadangak iti digos mo, Bong, anak ko. Apong, kitaan nyo ni Uncle Bong, oh. Itay pa ijay sangot ti sarming. Kan, nakapulas mat. Wen nga rodo, Boy, apok. Italaang anakitak nga insuot na tay nabayagan a ginatang ko akabarbaro a pantalon kan t-shirt na. Nasayat launay ata nagdigos. Sakit kundi pa bang lupay. Papanan na nga ta. Nalabit ang mapadagangkat iti lako na atoyaw. No apay amas kay kayat na ti agisursur iti tuyaw, ngam ti mangsapol iti panggedan na. Kay kayat na kano tay bus na ti bagina. Di na kayat nga damang mandar ken kuana, apong. Sa baagay nasaysaya at anday ta apagkwartaan na, ngam ti awan apulos, wano agis istambay laang. Oh, day jaya na, apong. Rumwar sa amatin ni Uncle Bong. Inakasarita.